Les musiciens que vous venez de voir, je voyage avec eux depuis la nuit des temps. Depuis les temps où les poules avaient encore des dents. Vous n'auriez pas, cela pourrait être vrai. Après tout, je ne suis conteur, pas menteur. Je me souviens encore des paroles de José. Pendant des siècles, nous, les druides, n'avons eu de cesse de répéter que tant que les sept dracs veilleraient sur ces vertes, nous n'aurions aucune raison de nous en faire. Mais hélas, c'était sans compter sur l'usure du temps. De notre si longue expérience, nous avons tiré une leçon majeure. Nous ne t'arrêtons pas. Et nous le pagouin va mort, mais roi en roi grossement. Qui eut comme descendant le grand roi Arthur. Un matin, alors que la brume avait saisi notre village, Gulren se réveilla en transe. Très vite, il convoqua tous les habitants sur la place centrale pour leur raconter son rêve. Comme à son habitude, sans doute par excès de coquetterie, il prit un air théâtral et d'une voix dramatique, il dit « J'ai vu quatre dragons blancs qui marchaient dans la lande. »